Imaginez une nuit délicate où le ciel s'étire lentement comme un drap de velours. Sous la caresse d'une brise tiède, les étoiles scintillent paresseusement et les rues du petit bourg dorment d'un sommeil profond, à peine troublé par le crissement d'un chat sur les toits. C'est alors que, tout là-haut, entre les nuages épars et les parfums de nuit, il apparaît. Un magasin suspendu à des myriades de ballons aux couleurs fanées. Ses lanternes vacillent doucement, projetant autour de lui une lueur ambrée. Des étagères bancales, chargées de livres à la reliure écailleuse, oscillent au rythme de l'air paisible. Le magasin volant des livres ne vient que lorsque les rêves sont les plus légers. Il flotte, attend, murmure. Seuls ceux dont le cœur bat au même rythme que les histoires oubliées peuvent trouver le sentier invisible qui y mène. Un chemin à travers les champs endormis, à travers les ruelles baignées d'ombre. Un chemin que l'on ne voit qu'en fermant presque les yeux. Ce soir, une silhouette fine avance sous les étoiles éteintes. Ses pas, légers comme la poussière, tracent un sillage éphémère sur le sol. Dans sa main, une clé rouillée, héritée d'une histoire ancienne. Il ou elle, car il se pourrait que ce soit toi, marche vers le mystère suspendu dans la nuit. Les portes du magasin grincent doucement sous la brise. Le parfum du papier ancien, mêlé à celui du bois ciré, glisse comme un souffle autour de toi. Bientôt, une histoire t'attendra. Bientôt, un monde s'ouvrira. Il suffit d'oser franchir le seuil et d'écouter ce que chuchote le vent des pages. La silhouette s'arrêta au bas d'une petite colline, là où le souffle du vent emportait quelques brins d'herbe sèche dans l'air tiède de la nuit. Elle s'appelait Élise, une fille aux yeux couleur d'ardoise, aux cheveux lâchés comme un rideau d'ombre sur ses épaules. Depuis des années, elle entendait parler, à voix basse, dans des chuchotements à moitié oubliés, de ce lieu étrange. Un magasin volant, un lieu où chaque livre pouvait emporter une âme loin, très loin, là où même les rêves n'osaient plus voyager. Ce soir-là, comme poussée par une force douce mais irrésistible, Élise avait suivi les lanternes invisibles, ces minuscules éclats de lumière que seuls les cœurs rêveurs pouvaient percevoir. À chaque pas, l'air semblait devenir plus léger, plus parfumé. Un mélange de cire fondue, d'encre ancienne et de pétales fanés glissait sur sa peau. Elle leva les yeux. Là-haut, oscillant doucement, le magasin flottait. Des ballons pâles, comme gonflés par les soupirs du monde endormi, portaient l'étrange bâtisse. Chaque fenêtre brillait d'une lumière dorée, tremblotante, comme si 1000 histoires chantaient derrière les vitres. Le cœur d'Élise battait doucement, mais avec une intensité qu'elle ne connaissait pas. Elle avança, pieds nus dans l'herbe humide, jusqu'à une corde suspendue à mi-hauteur, terminée par un nœud de tissu usé. Sans réfléchir, portée par l'évidence tranquille des songes, elle tira doucement. Un bruit de cloche, si léger qu'il semblait être un souvenir de sonnerie, résonna dans l'air. Et alors, une échelle de corde, tressée avec des fils d'argent et des rubans passés, glissa lentement vers elle. Élise inspira, emplissant ses poumons de l'air épicé de la nuit, et posa son pied sur le premier barreau. L'échelle se balança doucement, mais ne céda pas. Elle grimpa. Chaque pas la portait plus haut, plus loin du sol, plus près du murmure doré des histoires. Lorsqu'elle atteignit enfin le seuil, un parfum chaud de bois ancien et de papier vieilli l'enveloppa. La porte du magasin était entrebâillée et une petite clochette suspendue à l'encadrement tinta doucement dans l'air calme. Élise entra. Le plancher craqua doucement sous ses pas nus. Des rangées infinies de livres s'étendaient devant elle, comme une forêt aux feuilles colorées. Derrière un comptoir de chêne patiné, un vieil homme au sourire tendre et aux lunettes rondes l'attendait, comme si sa venue était une douce certitude. Il posa un doigt sur ses lèvres en guise de salut, l'invitant à écouter le silence habité de ce lieu. Puis, d'un geste lent,
il désigna les rayonnages. Chaque livre ici, semblait-il, contenait un monde. Et Élise, ce soir-là, allait choisir le premier. Élise laissa ses doigts courir le long des étagères. Le bois, tiède sous sa peau, semblait vibrer doucement, comme s'il contenait la mémoire de tous les récits endormis. Les livres n'étaient pas alignés avec rigueur. Certains penchaient l'un contre l'autre, d'autres semblaient posés là par hasard. Chaque dos, chaque titre murmuré à demi effacé, respirait un charme ancien. Un mince volume, relié de tissu bleu, nuit brodé de minuscules étoiles d'or, attira son attention. Il n'avait pas de titre, seulement ce ciel cousu à la main. Elle le sortit doucement. À l'instant où ses doigts effleurèrent la couverture, une douce vibration parcourut l'air. Les lanternes suspendues au plafond vacillèrent légèrement, comme saluant l'instant. Le vieil homme derrière le comptoir leva les yeux, esquissa un sourire à peine visible, puis replongea dans la lecture d'un énorme grimoire dont les pages semblaient infinies. Élise, serrant le livre contre elle, suivit un petit chemin sinueux entre les rayonnages. Chaque pas l'éloignait un peu plus de la réalité. Au bout de l'allée, une alcôve s'ouvrait, tapissée de coussins moelleux et de couvertures en patchwork fané. Une lanterne basse y diffusait une lumière chaude, semblable à celle d'un feu de cheminée invisible. Elle s'assit en tailleur, posa le livre sur ses genoux et, après une brève hésitation, ouvrit la première page. Aussitôt, le parfum du soir d'été emplit l'air, l'odeur douce d'herbes sèches, de pierres tièdes et de miel sauvage. Et les mots, brodés en lettres fines, semblèrent s'envoler doucement de la page. Dans une vallée cachée, au creux d'une montagne oubliée, vivait un peuple minuscule. Ils n'étaient pas plus grands qu'une pomme, mais leur savoir, lui, embrassait les cieux et les mers. Chaque nuit, à la lueur de minuscules lanternes faites de feuilles tissées, ils racontèrent des histoires au vent, car ils savaient que le vent portait les récits jusqu'aux oreilles des rêveurs. Élise, captivée, laissa ses paupières s'alourdir. Dans l'alcôve tiède, bercée par la voix muette du livre, elle sentait son esprit glisser peu à peu. Non pas vers le sommeil, mais vers l'intérieur même de l'histoire. Une lueur douce envahit l'espace autour d'elle. Le sol, sous ses doigts, sembla devenir de l'herbe fraîche. L'air embauma de senteurs de fleurs sauvages. Une brise minuscule frôla sa joue. Quand Élise rouvrit les yeux, elle n'était plus dans l'alcôve. Elle se trouvait au cœur d'une vallée silencieuse, sous un ciel bleu profond parsemé de petites étoiles pâles. Et tout autour d'elle, de minuscules maisons, de la taille de ses paumes, étaient éclairées par des lanternes de soie végétale. Une poignée de minuscules êtres, vêtus de capes couleur de mousse et de ciel, la regardaient avec des yeux ronds et bienveillants. Ils l'attendaient. Elle était devenue l'invitée d'une histoire. Le premier à s'approcher d'Élise fut un tout petit personnage portant une veste couleur feuille, morte, et un bonnet minuscule tissé de brins d'herbe. Il s'inclina profondément, ce qui fit tinter les clochettes invisibles cousues à sa ceinture. Sa voix, lorsqu'il parla, était douce, comme le froissement des feuilles sous le vent. « Bienvenue, grande voyageuse, » dit-il. « Tu es attendue depuis longtemps. » Élise cligna des yeux, émerveillée. Elle ne savait comment répondre, mais elle sentit que les mots n'étaient pas nécessaires ici. Son sourire timide suffit. Un autre être, plus âgé à en juger par la blancheur de sa minuscule barbe, s'avança à son tour. Il tenait dans ses mains un petit bâton gravé de symboles que le regard d'Élise ne parvenait pas tout à fait à suivre. « Nous t'avons vu dans nos rêves, » murmura-t-il. « Nous avons besoin de ton aide pour réveiller l'arbre qui dort. » À ces mots, tout le petit peuple s'inclina respectueusement. Élise sentit une douce chaleur se répandre en elle, comme si l'histoire elle-même avait besoin d'elle pour exister pleinement.
le vieillard poursuivit. Au sommet de la vallée, caché derrière la cascade des murmures, repose notre arbre. Son cœur s'est endormi. Sans lui, nos lanternes s'éteindront, et avec elles, nos histoires s'oublieront. La vallée parut alors frémir sous un souffle invisible. Les lanternes vacillèrent, et une légère tristesse effleura l'air. Élise hocha doucement la tête. Elle ne savait pas comment elle pourrait aider, mais au fond d'elle-même, elle savait qu'elle essaierait. Sous un ciel étoilé et parfumé, le petit peuple prépara alors un cortège. Des guirlandes de lucioles, des brins de musique portés par le vent, et 1000 petits pas crissant doucement sur l'herbe humide. Main dans la main avec ses nouveaux compagnons, Élise marcha vers la cascade qui chantait à l'autre bout de la vallée. Chaque pas la menait un peu plus loin de la réalité, et un peu plus près du secret murmuré par l'arbre qui dort. La marche était silencieuse, presque sacrée. Le chemin serpentait entre les hautes herbes endormies et les petits ruisseaux qui chantaient à voix basse. Élise sentait sous ses pieds nus la tiédeur étrange du sol, comme si la vallée elle-même vivait, respirait doucement dans la nuit infinie. Devant elle, les petits êtres portaient des lanternes suspendues à des fils de soie. Chacune palpitait au rythme des cœurs, projetant autour d'eux des halos dorés dans l'obscurité. Bientôt, un murmure grandissant se fit entendre. Un son doux d'abord, comme une chanson qu'on fredonne en rêvant. Puis plus net, plus frais, c'était l'eau. La cascade des murmures. Ils arrivèrent au bord d'un lac noir, lisse comme un miroir, où la cascade tombait en voile d'argent. Mais ce n'était pas une chute d'eau ordinaire. Chaque goutte scintillait comme un éclat d'étoile. Chaque éclaboussure semblait chuchoter de vieux secrets. Le vieillard à la barbe blanche s'approcha d'Élise. « Tu dois traverser », dit-il en lui tendant une petite perle de lumière enfermée dans un cocon de feuilles. « Cette perle, c'est ton guide. » Élise serra doucement la lumière contre son cœur. Elle sentit sa chaleur vibrer au creux de ses paumes. Sans crainte, elle s'avança vers le voile d'eau. Au moment où ses pieds touchèrent la surface, elle ne sentit ni froid ni humidité. Au contraire, un frisson doux, comme une caresse d'enfance, l'enveloppa. Elle marcha lentement sous la cascade. Autour d'elle, le monde disparut dans un brouillard de lumière et de musique d'eau. Et lorsque la brume se dissipa, Élise se retrouva dans un autre lieu. Un jardin silencieux, baigné d'une lueur nacrée. Au centre, majestueux et pourtant fatigué, se dressait l'arbre qui dort. Son tronc était large, rugueux, parcouru de veines argentées. Ses feuilles, tombées tout autour comme un manteau fané, exhalaient une odeur douce amère de souvenirs oubliés. Élise s'approcha. La perle de lumière dans sa main pulsa légèrement, comme pour lui dire qu'elle était au bon endroit. À la surface du tronc, une petite cavité en forme de cœur attendait. Instinctivement, elle comprit. Elle y déposa doucement la perle. Un silence suspendu tomba sur le jardin. Puis, une onde légère, comme le premier souffle d'un rêve, parcourut l'écorce. Une feuille, toute petite, toute neuve, se déplia lentement dans la lumière douce. L'arbre se réveillait. La nouvelle feuille, minuscule et pâle, trembla un instant dans l'air argenté, puis s'épanouit lentement, comme saluée par un vent silencieux. Autour d'Élise, le jardin semblait retenir son souffle. Puis, sans qu'elle ne comprenne comment, un son naquit. D'abord si bas qu'il se confondait avec son propre battement de cœur. Puis plus clair, plus profond. Une musique qui n'était jouée par aucun instrument, mais qui vibrait dans la terre, dans l'air, dans l'âme. L'arbre chantait. C'était une mélodie ancienne, douce comme l'eau sur la pierre, tiède comme la lumière de l'aube. Chaque note semblait tisser autour d'Élise un cocon de souvenirs oubliés. Les éclats de rire d'enfance, les frissons des premières découvertes, la chaleur des mains serrées dans l'amitié. Les feuilles mortes frémirent au sol, puis, une à une, elles se soulevèrent doucement dans l'air,
portée par des courants invisibles. Elle tournoyait, dansant comme des lucioles, dessinant autour de l'arbre des spirales lumineuses. Élise, immobile, sentait la musique entrer en elle. Pas seulement dans ses oreilles, mais jusque dans ses os, dans sa poitrine. Comme si elle devenait, elle aussi, un fil de cette immense tapisserie vivante. Le ciel au-dessus du jardin sembla s'ouvrir. Un fleuve de lumière pâle s'écoula lentement entre les étoiles, éclairant la vallée de sa lueur douce. Dans cette lumière, Élise vit des silhouettes, d'autres voyageurs, d'autres rêveurs, qui, avant elle, avaient suivi le chemin secret vers le magasin volant. Ils saluaient, doucement, sans un mot, comme des souvenirs heureux glissant dans la nuit. Une larme légère, presque joyeuse, perla au coin de l'œil d'Élise. Jamais elle ne s'était sentie aussi légère, aussi juste à sa place. Le chant de l'arbre montait en elle et elle comprit alors, ce monde avait besoin des cœurs ouverts pour continuer à rêver. Elle était devenue une partie de cette histoire, et dans le creux de son cœur, une graine nouvelle venait de s'éveiller. Quand la dernière note du chant s'évanouit dans l'air parfumé, le jardin se fit plus léger, presque diaphane. Élise sentit sous ses pieds le sol vibrer une dernière fois comme un adieu tendre. Un souffle, pareil à une caresse d'aile, l'enveloppa et la souleva doucement. Sans peur, elle se laissa porter. Les lumières du jardin s'éloignèrent lentement, se fondant dans le velours sombre de la nuit. Le murmure des feuilles s'effaça, remplacé par un autre son, celui du craquement doux d'un plancher ancien. Quand elle rouvrit les yeux, Élise était de retour dans l'alcôve du magasin volant. Le livre bleu nuit reposait sur ses genoux, doucement refermé, comme si rien ne s'était passé. Mais elle savait. Elle sentait encore sur sa peau la tiédeur du vent de la vallée. Dans sa poitrine, le chant de l'arbre vibrait encore, discret et vivant. Autour d'elle, le magasin flottait toujours dans la nuit silencieuse. Les lanternes frémissaient doucement. Les étagères semblaient lui sourire. Le vieux libraire, toujours derrière son comptoir, leva un regard lumineux vers elle et lui adressa un petit signe de tête empli de fierté silencieuse, puis posa sur le comptoir un nouvel objet. Un marque-page, tissé d'or pâle et d'argent terne, scintillant à peine. Élise comprit sans un mot. Ce n'était pas seulement un souvenir. C'était une clé, une promesse. Chaque livre ici pouvait devenir une porte. Chaque lecture, un voyage. Élise serra le marque-page dans ses doigts. Elle sentait son cœur battre plus fort, plus large, comme si un nouveau monde s'était ouvert en elle. Et tandis qu'elle se levait lentement, ses yeux brillants de la lumière des rêves, elle savait qu'elle n'était qu'au tout début de son chemin parmi les histoires suspendues au ciel. Élise avançait entre les rayonnages, son pas à peine plus qu'un murmure sur le vieux plancher de bois. Dans sa main, le marque-page luisait faiblement, comme une luciole endormie. Chaque étagère semblait respirer doucement à son passage. Des odeurs de cuir usé, de papier ancien et de roses séchées flottaient dans l'air. Le magasin tout entier vibrait d'une attente silencieuse. Élise sentait au fond d'elle qu'il ne suffisait pas de choisir un livre. Non, c'était le livre qui devait la choisir. Elle s'arrêta devant une section où les ouvrages semblaient plus vieux encore, leurs titres à peine lisibles. Des couvertures craquelées, des reliures brodées de symboles étranges, des pages si fines qu'elles frémissaient au moindre souffle. Le marque-page dans sa main vibra légèrement. Élise tourna la tête. Sur une étagère basse, presque cachée sous une nappe de poussière dorée, reposait un petit livre relié de toile verte. Aucun titre. Juste un mince ruban pourpre glissé entre les pages. Elle s'agenouilla lentement, tendit la main. Au moment où ses doigts frôlèrent la couverture, une onde légère parcourut l'air autour d'elle.
les lanternes suspendues clignotèrent doucement, comme retenant leur souffle. Élise ouvrit le livre. À l'intérieur, les pages n'étaient pas couvertes de mots, mais de dessins délicats, tracés à l'encre pâle, des forêts embrumées, des sentiers sinueux, des silhouettes de voyageurs solitaires sous des ciels infinis. À mesure qu'elle tournait les pages, un bruit léger emplit ses oreilles, le bruissement de feuilles, le craquement d'un sol de mousse, le lointain appel d'une chouette nocturne. Puis soudain, l'encre sembla se détacher doucement des pages. Les arbres dessinés frémirent, les sentiers ondulèrent et une main douce, invisible, sembla tirer Élise à l'intérieur du livre. Elle n'eut pas peur, elle ferma simplement les yeux. Quand elle les rouvrit, elle se tenait au bord d'un immense sous-bois. La lumière était grise et dorée à la fois, comme si le monde était fait de brume tiède. Des arbres élancés, aux troncs argentés, s'élevaient en silence tout autour d'elle. Le sol sous ses pieds était doux, couvert de mousse et de feuilles mortes. Un sentier étroit serpentait entre les arbres, disparaissant dans la pénombre parfumée. Dans le lointain, Élise perçut de légers éclats de lumière, comme des lanternes suspendues dans le brouillard. Sans hésiter, elle avança. Chaque pas qu'elle faisait semblait éveiller des murmures dans les branches, des voix douces, sans mots, l'encourageant à poursuivre. Ici, dans ce monde tissé de brume et de silence, elle n'était pas seule. Quelqu'un ou quelque chose l'attendait plus loin, au bout du sentier. Peut-être une autre histoire, peut-être une vérité ancienne. Sous ses pieds nus, la terre palpitait doucement. Le parfum de la mousse, du bois humide et des souvenirs oubliés emplissait ses sens. Et dans son cœur, le battement léger du marque-page continuait, discret mais fidèle, comme un phare au milieu de la nuit. Élise marcha, portée par la certitude tranquille que chaque pas la rapprochait un peu plus de la magie. Le sentier s'enfonçait plus profondément dans la forêt voilée. Chaque pas d'Élise semblait soulever de petites volutes de brume dorée qui s'enroulaient autour de ses chevilles, comme des chatons de fumée. Le monde tout entier flottait, silencieux, dans un équilibre fragile entre rêve et réalité. Elle suivait la lueur douce des lanternes suspendues dans les arbres, chacune balançant légèrement, comme portée par une brise que ses sens ne percevaient pas. Puis, au détour d'un grand chêne dont les branches tordues formaient une arche naturelle, elle le vit. Assis sur une racine noueuse, vêtu d'un manteau tissé de fils d'argent et de feuilles fanées, se tenait un vieil homme. Non, pas un homme, quelque chose de plus ancien. Sa peau semblait faite de bois lisse et ses yeux brillaient d'une lueur douce, comme celle des étoiles noyées dans le brouillard. À ses pieds reposait une grande clé de cuivre, gravée de motifs spiralés. Quand Élise s'approcha, il leva lentement la tête. Sa voix, lorsqu'elle s'éleva, ressemblait au froissement du vent entre les branches. Qui chemine ici, entre le visible et l'oublié? Élise, bien qu'intimidée, sentit son cœur lui souffler la réponse. « Je suis une rêveuse », murmura-t-elle. Le gardien sourit doucement. « Alors tu es attendue. » Il fit glisser la clé vers elle d'un geste lent. Chaque sentier dans cette forêt mène à une histoire différente. Mais seul celui que ton cœur reconnaîtra s'ouvrira devant toi. Élise se pencha et ramassa la clé. Elle était tiède au toucher, vibrante comme une chose vivante. Autour d'eux, la forêt retint son souffle. Le gardien posa alors sa main ridée sur le sol. À cet instant, plusieurs sentiers se dessinèrent dans la mousse, des chemins étroits, couverts de pétales argentés, de cailloux lumineux, de feuilles, d'un vert ancien. Chaque chemin brillait faiblement, comme une veine de lumière sous la terre. Élise ferma les yeux un instant. Elle laissa son cœur écouter. Parmi tous ces chemins, un seul battait au même rythme qu'elle. Quand elle rouvrit les yeux, elle vit le bon sentier. Un chemin étroit, bordé de petites pierres couvertes de runes effacées. Elle se tourna vers le gardien. Il hocha la tête, solennel et tendre à la fois.
Avance, rêveuse, et n'oublie pas, dans la brume, la lumière est en toi. » Avec une dernière inspiration, Élise serra la clé contre elle et s'engagea sur le sentier choisi. À peine eut-elle franchi les premières pierres que la forêt autour d'elle sembla s'éloigner. Les arbres disparurent dans une mer de brume pâle. Seul le chemin devant elle restait net, éclairé doucement par des éclats de lumière qui semblaient jaillir du sol lui-même. Élise avançait, le cœur ouvert, prête à découvrir la prochaine histoire tissée au creux de cette nuit sans fin. Le sentier, étroit et sinueux, s'enfonçait dans une mer de brume laiteuse. Chaque pas d'Élise éveillait des ondes pâles dans l'air, comme si elle marchait sur un lac invisible. Le silence n'était pas un vide ici. Il était peuplé de murmures, de soupirs à peine audibles, comme 1000 voix oubliées chuchotant juste au bord de l'ouïe. À certains endroits du chemin, des fragments de livres flottaient dans l'air. Des pages déchirées, des mots orphelins, des couvertures fanées suspendues dans la brume. Élise tendit la main vers l'une d'elles. Une feuille douce comme la soie vint effleurer ses doigts. Elle y lut, à demi effacé. Il était une fois un roi sans nom qui cherchait un royaume sans fin. D'autres fragments passaient, glissant autour d'elle comme des papillons pâles. Chaque lambeau d'histoire semblait pleurer doucement sa perte. Élise comprit alors. Ce sentier recueillait toutes les histoires oubliées, toutes celles que personne n'avait terminées, celles que les cœurs avaient laissées derrière eux. Elle sentit son propre cœur se serrer tendrement. Combien de récits avaient disparu dans l'oubli sans jamais trouver leur fin? La clé de cuivre dans sa main vibra doucement, comme pour la rappeler à sa mission. Plus elle avançait, plus la brume devenait légère. Les mots déchirés se rassemblaient doucement autour d'elle, formant de petits tourbillons de lumière pâle. Finalement, après une longue marche entre souvenirs et murmures, Élise aperçut une clairière. Au centre, une immense horloge gisait, cassée et recouverte de mousse. Ses aiguilles s'étaient arrêtées. Autour d'elle, des livres ouverts reposaient sur des pierres moussues, comme autant de petites îles dans un océan d'oubli. Élise s'approcha. Sur une dalle de pierre, juste sous l'horloge brisée, une inscription était gravée. Celui qui rassemble un fragment d'histoire donne une seconde vie au rêve. Elle comprit alors. C'était ici qu'elle devait agir. La clé de cuivre semblait pulser entre ses doigts. Elle leva la tête. Autour d'elle, les pages déchirées, les mots épars, flottaient encore. Si elle pouvait rassembler une histoire perdue, elle pourrait rallumer une lumière oubliée. Un souffle tiède traversa la clairière. Doucement, Élise s'agenouilla, tendant ses mains ouvertes vers les fragments flottants. « Venez », chuchota-t-elle, sa voix se fondant dans le silence vibrant. Un à un, les lambeaux d'histoire s'approchèrent. Des phrases incomplètes, des rêves brisés, des noms à moitié effacés. Ils vinrent se poser dans ses paumes, légers comme des promesses anciennes. Le sol sous elle vibra. La clé s'illumina doucement et les aiguilles de l'horloge cassée frémirent, imperceptiblement. Le temps, doucement, recommençait à respirer. Élise resta un moment immobile, les paumes ouvertes, tandis que les fragments d'histoire continuaient de se poser, délicats comme des flocons. Chacun vibrait légèrement contre sa peau, palpitant comme un souvenir prêt à renaître. Elle sentit, sans comprendre comment, que certains fragments l'appelaient plus fort que d'autres. Comme si des fils invisibles les reliaient entre eux, tissant lentement le contour d'une histoire perdue. Elle choisit doucement. Un éclat de page froissée portant le mot « forêt ». Un autre où l'on devinait à peine « enfant ». Plus loin, un fragment minuscule « promesse ». Élise, guidée par une intuition douce, assembla ces fragments dans ses mains. À mesure qu'elle les réunissait, une lueur discrète naissait au creux de ses doigts. Les mots s'assemblaient,
se cousaient l'un à l'autre, portés par le souffle tiède qui parcourait la clairière. Et puis, dans un soupir presque vivant, une histoire complète prit forme. Il était une fois, dans une forêt de brumes anciennes, un enfant qui avait fait la promesse de veiller sur les arbres jusqu'au dernier battement des saisons. À la lecture silencieuse de ces mots, l'horloge brisée frémit à nouveau. Ses aiguilles, rouillées par le temps, bougèrent d'un cran. Un léger tintement d'argent, si discret qu'il semblait appartenir au souffle même du vent, résonna dans la clairière. Les livres ouverts sur les pierres frémirent. Des lanternes invisibles, suspendues quelque part entre les branches voilées de brume, s'allumèrent doucement, jetant une lumière dorée sur la mousse humide. Élise sentit son cœur se gonfler de chaleur tranquille. Elle avait ramené un rêve oublié à la vie. Le sentier sous ses pieds vibra, invitant doucement à avancer plus loin. Mais avant de partir, Élise s'agenouilla devant l'horloge et déposa dans une fissure de pierre la petite histoire qu'elle avait rassemblée. Un souffle chaud caressa son front comme un remerciement venu du fond du temps. Elle se releva lentement. Dans la brume, une arche lumineuse s'était formée. Un nouveau passage, tissé de lumière douce et de murmures heureux. Élise sourit, le cœur apaisé. Chaque histoire retrouvée, chaque souvenir réparé, illuminait un peu plus le chemin vers la magie ancienne. Elle fit un pas, puis un autre, franchissant l'arche de lumière avec la certitude douce qu'une nouvelle aventure l'attendait juste de l'autre côté. Élise franchit l'arche lumineuse. À peine eut-elle posé le pied de l'autre côté que le monde bascula doucement, comme une page tournée par une brise tendre. La lumière devint plus douce, plus dorée. La brume s'éclaircit, révélant peu à peu un spectacle suspendu dans le silence. Devant elle, flottant entre des piliers de pierre couverts de lierre, un village s'étendait. Pas un village ordinaire. Ici, les maisons étaient suspendues à des fils d'argent tendus entre de grandes arches naturelles, telles des gouttes de rosée dans un entrelacs d'araignées. Chaque maison, ronde et légère comme une bulle soufflée, semblait flotter doucement au rythme d'un vent invisible. De minuscules passerelles de cordes, souples et tremblantes, reliaient les habitations. Au loin, des silhouettes fines, à peine plus hautes que ses genoux, glissaient d'une passerelle à l'autre, avec la grâce d'un souffle. Élise avança, le cœur battant d'émerveillement. À mesure qu'elle s'approchait, elle vit que les maisons étaient faites de matériaux étranges, du bois translucide, des feuilles tressées, des coquillages pâles. Le tout scintillait doucement, comme si les constructions se nourrissaient de la lumière même de la brume. Une voix douce s'éleva soudain, portée par le vent. « Bienvenue, voyageuse des histoires. » Un petit être apparut au bord d'une passerelle. Il portait une robe couleur de perle et tenait dans ses mains un bâton sculpté orné de plumes argentées. Son visage était lisse et lumineux, avec de grands yeux où luisait la sagesse tranquille de ceux qui veillent depuis des siècles. Élise s'inclina doucement, instinctivement. « Tu as réveillé une histoire oubliée, » murmura le petit être. « Alors tu peux traverser. » Il lui tendit la main. Avec un sourire timide, Élise posa la sienne dans la sienne. Le contact était léger, presque irréel, comme un fil de soie glissant entre les doigts. Ils s'engagèrent ensemble sur la première passerelle. Sous leurs pieds, la brume roulait lentement, révélant des jardins suspendus, des fontaines d'argent, des ponts lumineux qui se tendaient, puis disparaissaient dans l'éther. Partout, des murmures d'histoires effleurées s'élevaient, des fragments de contes, des chansons sans paroles, des souvenirs d'aventures lointaines. Élise sentait que ce village n'était pas un lieu comme les autres. C'était un sanctuaire, un refuge pour les récits trop légers pour peser dans le monde d'en bas. Un abri pour les rêves trop tendres pour survivre au tumulte du jour. Le petit être guida Élise jusqu'à une large plateforme tressée de branches blanches.
Au centre, une source limpide chantait doucement. « Ici, dit-il en posant sa main sur son cœur, tu pourras entendre les histoires naître avant qu'elles ne prennent forme. » Élise ferma les yeux. Et dans le murmure de l'eau, elle entendit des promesses de voyages encore à venir, des serments murmurés au creux des forêts endormies, des rires éclatants dans des villes invisibles. Un frisson de bonheur la parcourut. Ici, tout était encore possible. Élise resta longtemps immobile devant la source limpide. L'eau ne chantait pas comme les rivières de son monde. Elle murmurait « oui », mais d'une voix qui semblait faite de souvenirs, de promesses inachevées, de mots jamais prononcés. À mesure qu'elle écoutait, elle comprit. La source ne parlait pas au hasard. Elle cherchait quelque chose en elle. Le petit être au bâton de plume, resté près d'elle, l'observait sans rien dire. Puis, dans un souffle si léger qu'il se confondait avec la brume, il murmura « Pour traverser la source, tu dois lui offrir une vérité. » Élise tourna la tête, surprise. « Une vérité ?» demanda-t-elle, sa voix s'évanouissant dans l'air soyeux. Le petit être hocha la tête. « Pas une vérité apprise, pas une vérité imposée. La tienne, celle qui dort tout au fond de toi. » Il tendit la main vers la surface de l'eau. Aussitôt, le miroir liquide vibra, dévoilant des éclats d'images, un souvenir de son enfance, un livre serré contre son cœur dans une cabane cachée sous un arbre. Un rêve oublié, vogué un jour au-dessus des nuages sur une montgolfière faite de vieux tissus. Un désir ancien, trouver un lieu où elle serait enfin attendue. Élise sentit sa gorge se nouer. Toutes ces choses qu'elle croyait effacées, elles vivaient encore en elle, comme des braises sous la cendre. Elle s'agenouilla près de la source, ferma les yeux, chercha, doucement, sans brusquer. Et lorsqu'elle parla enfin, sa voix trembla à peine. « J'ai longtemps cru que je n'étais faite que pour suivre les histoires des autres. Mais au fond de moi, j'ai toujours rêvé d'en écrire une qui soit vraiment mienne. » Un frisson parcourut l'eau. La brume au-dessus de la source se souleva, tourbillonna en silence, puis s'écarta doucement. Devant Élise, un chemin de lumière, tissé de gouttes suspendues, s'ouvrit à travers la brume. Le petit être s'inclina avec un sourire tendre. « Ta vérité t'a ouverte la voie. Va, rêveuse. Chaque pas que tu feras à partir de maintenant tissera ta propre légende. » Élise se releva, le cœur battant plus fort qu'elle ne l'aurait cru. Elle jeta un dernier regard à la source, comme on salue un vieil ami, puis avança. Sous ses pieds, le chemin de lumière était si léger qu'elle avait l'impression de marcher sur de la musique. Tout autour d'elle, la brume se teintait de nuances douces, lilas, argent, or pâle, comme si le ciel même lui souhaitait bonne route. Elle marchait, elle inventait, et dans le murmure du vent et des gouttes suspendues, naissait déjà la promesse de nouvelles histoires à découvrir. Le chemin de lumière s'éleva lentement, emportant Élise au-dessus du village suspendu. Sous ses pieds, les maisons bulles s'évanouissaient peu à peu dans un océan de brume tiède. Seule la musique discrète des lanternes flottantes continuait de résonner comme un dernier adieu murmuré. Bientôt, tout autour d'elle, l'espace devint plus vaste. Un ciel nacré, parsemé de poussière d'or, s'ouvrit, et dans cet espace sans sol et sans plafond, apparaissaient, flottant mollement, des dizaines de montgolfières abandonnées. Chacune était différente. L'une en soie bleue constellée de broderies d'étoiles, une autre en patchwork de vieilles cartes marines, certaines petites comme des coquillages, d'autres immenses, aux nacelles pendues si bas qu'elles frôlaient la brume. Élise avança doucement. Les montgolfières oscillaient paresseusement, comme bercées par un souffle invisible. Certaines semblaient endormies, d'autres dégonflées, leurs enveloppes plissées comme de vieux rêves oubliés. Soudain, une voix douce vibra tout près de son oreille.
Chaque montgolfière ici porte un rêve que personne n'a osé poursuivre. Élise tourna lentement sur elle-même, mais ne vit personne. La voix poursuivit. « Mais toi, voyageuse des histoires, tu peux choisir l'un d'eux. Tu peux en raviver un si ton cœur est prêt à lui prêter ses ailes. » Élise sentit son cœur battre plus vite. Elle regarda autour d'elle. Laquelle? Lequel de ses rêves endormis l'appelait vraiment? Ses yeux furent attirés par une petite montgolfière à demi cachée dans la brume. Sa toile était blanche, cousue de fils d'or presque effacés. Et sur sa nacelle, gravée en lettres minuscules, elle lut « Vers le pays où les souvenirs dansent ». Un frisson de tendresse la parcourut. Sans hésiter, elle tendit la main. La montgolfière frémissait, comme réveillée par son regard. La brume autour d'elle se mit à tournoyer doucement, tissant des spirales de lumière pâle. La nacelle descendit lentement vers elle. Élise grimpa à bord. Le bois de la nacelle était tiède sous ses doigts, patiné par des rêves anciens. Dès qu'elle fut installée, le ballon se gonfla lentement, doucement, comme inspiré par le souffle même de la nuit. Et dans un bruissement si léger qu'il semblait tissé de silence, la montgolfière s'éleva. Elle montait, au-dessus des montgolfières abandonnées, au-dessus de la mer de brume, au-dessus du monde des songes. Élise, le cœur battant au rythme de l'infini, ferma les yeux un instant. Elle savait que bientôt, elle toucherait un lieu où les souvenirs anciens dansaient encore au vent, prêts à lui raconter leurs histoires. Un sourire imperceptible naquit sur ses lèvres. Elle voguait à présent entre deux souffles, celui du passé et celui d'un avenir encore tissé de brume et d'or. La montgolfière glissait lentement au-dessus d'un paysage que l'on aurait cru peint à l'aquarelle. Sous Élise, des collines moelleuses, couvertes d'herbes argentées, s'étendaient à perte de vue. Des rivières fines comme des rubans de soie coulaient paresseusement entre les vallons, et dans l'air flottait une lumière diffuse, couleur de miel et de brume. Au loin, de petits tourbillons de lumière montèrent du sol. À mesure qu'elle approchait, Élise comprit, ce n'étaient pas des feux, ni des fleurs étranges, c'était dans des souvenirs. Ils dansaient, des silhouettes translucides, légères comme des bulles de savon, tourbillonnaient doucement au rythme d'une musique que seul le cœur pouvait entendre. Des enfants riant sous des arbres immenses, des amoureux échangeant des promesses au bord d'un lac oublié, des vieillards contant à la nuit des histoires que plus personne ne se souvenait d'avoir entendues. Chaque souvenir flottait librement, vibrant d'une lumière tendre et un peu mélancolique. La montgolfière ralentit d'elle-même. Comme appelée, Élise se leva dans la nacelle, tendant les bras. L'air autour d'elle vibra doucement. Un souvenir s'approcha. C'était une petite barque glissant sur une rivière d'argent, une lanterne suspendue à son mât, un chant murmuré par une voix lointaine. Élise sentit une chaleur douce lui envahir la poitrine. Ce souvenir-là ne lui appartenait pas, et pourtant, il semblait connaître son cœur. La montgolfière descendit lentement, touchant terre avec une délicatesse infinie. Élise sauta souplement sur l'herbe tiède. Le vent léger jouait avec ses cheveux, apportant avec lui des bribes de chansons oubliées. Devant elle, les souvenirs dansants s'ouvrirent comme une allée. Ils l'invitaient. Chacun portait une couleur différente, une saveur unique. Le parfum de la cannelle et du bois chaud. Le goût du pain tout juste sorti du four, la caresse d'un chat sur les genoux un soir de pluie. Élise avançait, lentement, émerveillée. À chaque pas, elle effleurait un souvenir, et celui-ci, brièvement, la caressait en retour. Un éclat de rire, un regard tendre, une promesse chuchotée. C'était comme marcher dans le cœur même du monde, là où toutes les joies, toutes les tristesses, toutes les espérances avaient se laissé une trace douce. Elle comprenait à présent pourquoi ce lieu existait. Ici, rien n'était jamais vraiment perdu. Tout ce qui avait été aimé, espéré, rêvé,
dansait encore doucement, bercée par l'éternelle mémoire du vent. Élise ferma les yeux un instant, laissant la musique muette et les caresses de lumière emplir tout son être. Puis elle sourit. Ici aussi, il y avait une histoire à écouter, et peut-être à raconter. Élise avançait, bercée par les mouvements lents des souvenirs dansants. Tout autour d'elle, la brume dorée épaississait l'air en un voile soyeux. Ses pas, à peine audibles sur l'herbe tendre, semblaient ouvrir des portes invisibles dans le tissu du monde. Bientôt, au cœur de cette mer de lumière flottante, une silhouette apparut. Assise sur une pierre moussue, elle semblait tisser, patiemment, une étoffe invisible entre ses doigts. Chaque geste faisait naître des fils lumineux qui flottaient, légers, avant de s'évanouir doucement dans l'air. Le tisseur était un vieil homme, aux cheveux aussi blancs que la brume elle-même. Son manteau était fait de lambeaux de souvenirs, des rubans de rire, des broderies de larmes, des perles de tendres adieux. Quand Élise s'approcha, il leva vers elle un regard tranquille. Ses yeux, couleur de vieux parchemin, semblaient voir au-delà du temps. « Approche, rêveuse », murmura-t-il d'une voix douce, comme la pluie sur les feuilles. « Le vent m'a porté ton pas depuis longtemps. » Élise, le cœur battant doucement, s'agenouilla devant lui. Le tisseur esquissa un sourire qui faisait naître des rides plus profondes encore à la commissure de ses yeux. Il tendit une main fine et ridée. Dans sa paume reposait un minuscule fuseau de lumière. « Prends ceci, » dit-il. « Avec ce fuseau, tu pourras nouer un souvenir au monde. Le fixer dans l'étoffe du rêve. Le sauver de l'oubli. » Élise tendit la main avec lenteur, presque en apnée, et prit l'objet. À peine l'eut-elle touché qu'une onde de chaleur douce remonta le long de son bras, jusqu'à son cœur. Le fuseau était léger, presque immatériel, mais il battait doucement dans sa paume, comme un oiseau endormi. « Mais comment choisir ?» demanda-t-elle dans un souffle. Le tisseur rit doucement, un rire ancien, semblable au bruissement des feuilles dans un jardin oublié. « Ce n'est pas toi qui choisis, rêveuse, c'est le souvenir qui viendra à toi. » Il pointa un doigt vers la brume alentour. « Écoute, regarde, et lorsque tu sentiras ton cœur vibrer à l'unisson d'une mémoire, noue-la, fais-la danser encore dans le monde. » Élise ferma les yeux. Tout autour d'elle, les souvenirs murmuraient, tournaient, brillaient. Elle les écouta. Un éclat de rire, un adieu murmuré sous la pluie, une promesse scellée au bord d'une rivière. Et puis, une note douce, ténue, qui résonna plus fort en elle que toutes les autres. Un souvenir minuscule, fragile, presque éteint. Une voix d'enfant chuchotant un vœu à une étoile filante. Élise ouvrit les yeux, guidée par cette lumière discrète. Là, suspendu à peine plus haut que sa tête, flottait un petit éclat doré, fragile comme une larme de lumière. Elle tendit le fuseau, et tout doucement, dans un frisson léger, elle attrapa le souvenir. Le fil de lumière se déroula, s'enroula, se tissa autour du fuseau. Le tisseur hocha la tête, ses yeux plissés brillant d'une tendresse profonde. « Tu as trouvé, » murmura-t-il, « et tu as sauvé une étoile. » Autour d'Élise, la brume semblait danser plus vivement. La lumière, plus chaude, plus vivante. Elle avait lié un souvenir au monde. Elle avait donné à un rêve oublié une seconde vie. Et dans son cœur, une chaleur douce éclatait en mille fleurs silencieuses. Après avoir tissé le souvenir à son fuseau de lumière, Élise sentit une vibration légère, comme une invitation dans l'air tiède. Le tisseur, toujours assis sur sa pierre moussue, esquissa un sourire, un de ceux qui n'ont pas besoin de mots. Il tendit un doigt ridé vers la brume qui s'ouvrait doucement devant eux, dévoilant une large clairière. Au centre de cet espace, baigné d'une lueur dorée, des lanternes flottaient, suspendues entre ciel et terre.
des centaines, peut-être des milliers. Elle n'était pas accrochée à des branches ni à des fils visibles. Elle semblait tenir en l'air uniquement grâce à la légèreté des souvenirs qu'elle portait. Chaque lanterne renfermait une lumière unique. Certains éclats étaient vifs et joueurs, d'autres doux et palpitants comme un dernier soupir d'été. Élise, guidée par un instinct qu'elle ne comprenait pas tout à fait, avança vers la clairière. À mesure qu'elle approchait, les lanternes se mirent à tournoyer lentement, comme si elles se réveillaient après un long sommeil. Un murmure naquit dans l'air. Une musique sans instrument, faite de bruissements d'ailes, de chuchotements d'herbes et de soupirs d'étoiles. Le bal des lanternes commença. Tout autour d'Élise, les lumières dansaient. Elles formaient des spirales lentes, s'élevant puis retombant avec la grâce d'une pluie d'or. Certaines lanternes frôlaient ses épaules, laissant derrière elles un parfum fugace, le pain chaud d'une maison oubliée, le parfum d'une écharpe laissée sur un banc de gare, la senteur des livres lus au coin du feu un soir de pluie. Élise tournoya doucement au milieu d'elles. Elle ne savait plus si elle marchait, volait ou flottait. Elle devint elle-même une note dans cette mélodie silencieuse. Son cœur battait au rythme des lanternes. Sa respiration se mêlait au souffle léger du bal. Le fuseau de lumière qu'elle portait pulsa doucement dans sa main. Et alors, dans l'éclat d'un instant suspendu, une lanterne plus pâle que les autres descendit lentement devant elle. Son éclat était fragile, comme une étincelle au bord de l'extinction. Élise comprit sans réfléchir. Elle leva son fuseau et toucha doucement la lanterne. Un frisson de lumière éclata autour d'elle. La lanterne pâle s'illumina d'un feu doux et profond, comme si elle se souvenait soudain de qui elle était. La musique du bal sembla s'amplifier, vibrer plus haut. D'autres lanternes, alentour, s'approchèrent pour entourer celle qu'Élise avait ravivée, formant autour d'elle une couronne mouvante de lumière. Le tisseur, resté à distance, posa une main sur son cœur et s'inclina légèrement. Élise, les yeux brillants de larmes silencieuses, comprit qu'elle venait de rendre à ce lieu une petite parcelle de sa mémoire éteinte. Elle faisait partie du bal désormais. Elle était devenue, elle aussi, une gardienne des souvenirs dansants. Le bal des lanternes s'effaçait peu à peu derrière elle. Élise marchait désormais sur un sentier presque invisible, pavé de pierres miroitantes sous la lumière diffuse de la brume. Dans sa main, le fuseau de lumière battait encore doucement, comme un cœur tranquille. À chaque pas, la brume devant elle semblait se déchirer en voile léger, dévoilant un nouveau paysage. Bientôt, elle aperçut une structure étrange, massive et ancienne. Une porte, immense, plantée au milieu de nulle part, encadrée de colonnes en pierre rongées par le temps et couverte de gravures effacées. Elle semblait attendre depuis des siècles dans le silence parfumé de la brume. La porte des vœux anciens. Élise s'approcha. La surface de la porte n'était pas lisse. Elle était constellée de symboles, de noms oubliés, de promesses gravées à la main, certaines presque effacées par l'érosion du rêve. À mesure qu'elle posait les yeux sur les gravures, elle en sentait les échos. Des voix timides murmurant des vœux d'enfance, des prières silencieuses adressées aux étoiles, des promesses secrètes faites à soi-même sous la pluie. La porte n'était pas simplement une barrière, c'était un seuil, un passage que seuls ceux portant en eux un vœu véritable pouvaient franchir. Élise tendit la main, ses doigts effleurèrent la surface froide de la pierre. Une onde, douce comme une brise d'été, parcourut son bras. À cet instant, une question muette naquit dans son cœur. Quel est ton vœu, rêveuse? Pas un souhait de passage, pas un désir fugace. Un vœu profond, ancien, peut-être même oublié. Élise ferma les yeux. Elle chercha en elle, sous les couches de rêves récents, sous les désirs murmurés dans l'enfance, elle trouva quelque chose de pur. Un vœu simple et éclatant. Ne jamais cesser d'écouter les histoires du monde et toujours trouver une lumière à porter en avant, même dans la nuit. Quand elle ouvrit les yeux,
la porte brillait faiblement. Sans bruit, elle se fendit en son centre. Une lueur dorée, chaude et accueillante, s'en échappa, illuminant la brume alentour. Le chemin s'ouvrait. Élise franchit le seuil, son cœur battant fort et doux à la fois. Derrière elle, la porte se referma lentement, comme une main amie tirant un rideau de velours sur une scène précieuse. Devant elle, un nouveau monde attendait. Un monde tissé d'anciennes promesses et d'histoires prêtes à éclore. À peine Élise eut-elle franchi la porte des vœux anciens que le monde changea autour d'elle. La brume se fit plus fine, presque cristalline, et la lumière prit une teinte douce entre le rose du matin et l'or pâle d'un crépuscule d'été. Devant elle s'étendait un jardin. Mais ce n'était pas un jardin ordinaire. Ici, les arbres avaient des troncs torsadés de mots gravés, les fleurs s'ouvraient en parchemin froissé et les lianes pendaient, chargées de petits livres reliés à la main, frémissant sous la caresse d'un vent invisible. Élise fit quelques pas. Le sol sous ses pieds était fait d'un tapis de pages anciennes, douces et souples, où chaque pas soulevait un souffle de récit chuchoté. Partout autour d'elle, les histoires dormaient, certaines sous forme de bourgeons de papier, d'autres dissimulées dans les cœurs noueux des arbres. Toutes attendaient. Elle comprit que ce lieu abritait les histoires qui n'avaient pas encore trouvé de conteur. Des récits oubliés, laissés en suspens ou peut-être même jamais commencés. À travers les branches, suspendues comme des fruits étranges, des bulles de lumière flottaient, chacune abritant une image fugace. Une mer de verre sous un ciel de velours. Un enfant poursuivant une comète. Un pont de brume reliant deux montagnes invisibles. Élise sentit son cœur se serrer de tendresse. Tant de monde, tant de promesses. Elle avança, portée par une douceur silencieuse. À chaque pas, une fleur de parchemin s'ouvrait lentement, libérant un parfum subtil de cèdre ancien et d'encre tiède. Puis, au détour d'une allée bordée de buissons de lettres emmêlées, elle aperçut une silhouette. Une jeune fille, assise sous un arbre aux feuilles d'argent. Elle tenait dans ses mains un livre fermé, et ses yeux, grands et brillants, fixaient Élise avec une expression d'attente paisible. Élise s'approcha. La jeune fille sourit doucement, et d'une voix légère comme un fil d'air, elle dit « Ici, chaque rêve attend sa conteuse. Veux-tu en réveiller un ?» Élise hocha la tête. Sans un mot, la jeune fille ouvrit le livre qu'elle tenait. À l'intérieur, une unique phrase était écrite, en lettres fines et tremblantes. Il était une fois un monde qui attendait qu'on ose le rêver. La page vibra sous leurs yeux, et lentement, doucement, une lumière s'en échappa, enroulant Élise dans son éclat tiède. Le jardin autour d'elle sembla retenir son souffle. C'était à elle de rêver maintenant, de donner vie à l'une de ces histoires endormies. Élise inspira profondément. Elle ferma les yeux, et lorsqu'elle les rouvrit, le jardin tout entier vibrait d'une attente douce, suspendue au bord du premier mot qu'elle allait murmurer. Élise sentit la lumière du livre l'envelopper, douce et tiède comme un manteau d'été oublié sur une branche. Le jardin tout entier semblait suspendu dans une attente fragile, comme si chaque brin d'herbe, chaque pétale de papier, chaque bulle de lumière retenait son souffle. Elle savait qu'il ne fallait pas se presser. Les vrais commencements naissent dans le silence intérieur, là où les battements du cœur deviennent presque des étoiles. La jeune fille, au livre, restait assise sous l'arbre d'argent, son sourire paisible éclairant doucement l'ombre des branches. Élise inspira profondément. Elle pensa aux milliers d'histoires endormies, à leurs murmures timides, à leurs ailes repliées. Et alors, d'une voix douce, presque un chuchotement, elle prononça « Espérance ». Le mot flotta dans l'air comme un pétale léger. Il pulsa une fois, deux fois. Puis, doucement, il s'éleva au-dessus d'elle. À l'instant où le mot prit son envol,
une lumière neuve jaillit du sol. Une petite étoile, à peine plus grande qu'une luciole, naquit juste devant Élise. Elle vacilla un instant, fragile, puis s'embrasa doucement, projetant autour d'elle un cercle de lumière chaude. La jeune fille sous l'arbre leva les yeux, émerveillée. « Tu as donné vie à ta première étoile, » murmura-t-elle. « Chaque étoile née ici porte en elle un monde entier. » Autour d'Élise, le jardin vibra. Des feuilles se détachèrent des arbres en virevoltant. Les bulles de souvenirs éclatèrent en éclairs dorés. Le sol se couvrit de sentiers de lumière ouverts par l'éveil du premier mot. La petite étoile voltait maintenant autour d'Élise, suivant ses gestes, comme un compagnon fidèle. Elle sentit une joie profonde, presque ancestrale, grandir en elle. Elle avait offert une étincelle à l'obscurité. Un premier pas vers quelque chose de vaste, de tendre, de mystérieux. La jeune fille lui tendit la main. « Viens, dit-elle, d'autres étoiles attendent ton souffle. » Élise sourit. Sa main serra doucement le fuseau de lumière qu'elle portait toujours. Le jardin s'ouvrait devant elle comme un livre vierge, une invitation à inventer, à rêver, à tisser. Elle savait que chaque mot, chaque murmure, chaque espoir secret pouvait illuminer un coin du ciel endormi. Elle fit un pas, puis un autre, et la petite étoile flottait juste au-dessus d'elle, éclairant son chemin d'une lumière douce comme la mémoire des rêves. Sous la douce escorte de sa petite étoile, Élise avançait. Le jardin, autrefois silencieux et figé dans la brume des souvenirs, semblait maintenant frémir d'une vie nouvelle. Partout, de minuscules sentiers de lumière naissaient sous ses pas, comme si le sol lui-même voulait l'inviter à explorer ses secrets. Chaque sentier semblait chuchoter une promesse différente. Ici, une aventure parmi les mers d'argent. Là, un voyage à travers des forêts parlantes. Plus loin, une histoire d'amitié oubliée sous des cieux mouvants. Élise s'arrêta au carrefour de plusieurs de ces chemins. Le vent, chargé de parfums de papier ancien et de fleurs sèches, lui apportait des fragments d'histoires flottantes. Des rires d'enfants glissant sur des rivières de brume, des serments d'anciens voyageurs gravés dans des pierres moussues, des berceuses murmurées par des étoiles égarées. Le sentier des 1000 commencements. Ainsi l'appela-t-elle, sans vraiment savoir d'où lui venait ce nom. Car ici, chaque pas pouvait être un premier pas, chaque détour, une nouvelle naissance, chaque souffle, un départ vers un monde encore inconnu. La jeune fille au livre d'argent, marchant à ses côtés, murmurait parfois quelques mots, guidant Élise sans la presser. « Tu peux suivre n'importe quel chemin, » disait-elle. « Mais souviens-toi, le chemin que ton cœur choisit sera toujours le bon. » Élise sourit doucement. Elle regarda autour d'elle. Un sentier bordé de lanternes suspendues à des branches invisibles attira son regard. Chaque lanterne semblait contenir une miniature d'univers, des ciels étoilés, des océans en furie, des cités silencieuses. Elle s'y engagea sans hésiter. La petite étoile voltait au-dessus d'elle, projetant son halo doux sur les herbes argentées. À mesure qu'elle avançait, le monde changeait imperceptiblement. Le ciel devenait plus vaste, les arbres plus rares, et l'air se peuplait d'un frémissement ancien. C'était comme marcher sur le fil tendu entre les rêves et l'éveil. Au loin, une arche de branches tressées apparut, bercée doucement par le vent. Sous cette arche, Élise devinait une clairière où quelque chose l'attendait. Peut-être un nouveau fragment d'histoire. Peut-être une étoile encore endormie. Peut-être même une rencontre. Son cœur battait tranquillement, avec cette certitude étrange que, quoi qu'elle trouve au bout de ce chemin, ce serait exactement ce qu'elle devait rencontrer. Elle fit un pas de plus. La lumière de la petite étoile dansa sur ses épaules. Le sentier des 1000 commencements l'emportait, pas à pas, vers l'infini secret des histoires à naître. Le sentier de lanterne conduisit Élise sous l'arche de branches tressées. Au-delà, un espace s'ouvrait, baigné d'une lumière si douce
qu'elle semblait venir du fond même du monde. La clairière. À première vue, elle paraissait vide. Mais en s'approchant, Élise comprit. Le sol entier était semé de petites étoiles assoupies. Chacune reposait sur un lit de mousse argentée, leurs éclats à peine perceptibles comme des cœurs battant en silence. Certaines étoiles avaient la taille d'une perle. D'autres, plus anciennes peut-être, étaient grandes comme des pommes de lumière pâle. Elles respiraient doucement. Une brise tiède passait entre elles, soulevant parfois une poussière d'or qui dansait dans les airs avant de retomber en silence. Élise s'agenouilla. La jeune fille, au livre d'argent, vint s'asseoir près d'elle, les mains posées sur ses genoux. « Ici dorment les récits qui n'ont pas encore trouvé de voix », expliqua-t-elle dans un souffle. « Chaque étoile est une histoire, endormie, attendant un regard, un mot, un rêve pour s'éveiller. » Élise regarda autour d'elle, les yeux pleins de lumière. Chaque étoile semblait vibrer d'une attente douce, presque timide. Elle tendit la main, hésitante. Et aussitôt, une petite étoile, plus pâle que les autres, tressaillit faiblement. Élise sentit un fil tendre se tendre entre elle et cette lumière. Avec infiniment de douceur, elle effleura la petite étoile du bout des doigts. À cet instant, une image jaillit dans son esprit. Un enfant marchant seul dans une forêt de nuages, portant une lanterne éteinte, cherchant la maison qu'il avait oubliée. Le frisson de l'histoire encore muette courut en elle. Élise sourit, ses paupières alourdies par l'émotion tranquille. Elle murmura alors, tout bas, « Réveille-toi ». La petite étoile frémit, s'illumina doucement, puis monta lentement dans l'air, rejoignant la petite étoile qui la suivait déjà depuis le début de son voyage. Deux lumières maintenant dansaient autour d'elle. La jeune fille posa sa main sur celle d'Élise avec une tendresse infinie. « Chaque étoile que tu éveilles est une histoire que tu emportes avec toi, » dit-elle. « Et chaque histoire éveille une part du monde. » Autour d'elle, la clairière semblait respirer plus amplement. Comme si tout l'espace, jusqu'aux confins invisibles du jardin, s'emplissait de gratitude silencieuse. Élise se releva. Deux étoiles tournoyaient autour de ses épaules. Elle leva les yeux vers la voûte de brume et de lumière. Quelque part, au-delà de ce ciel tendre, l'aventure continuait, filant toujours plus loin, plus profond, plus vrai. Et elle savait que tant qu'elle porterait en elle ces lumières éveillées, elle ne cesserait jamais de marcher, jamais de rêver, portée par la lumière douce de ces deux petites étoiles. Élise quitta la clairière. Devant elle, le jardin semblait s'élargir à l'infini, ses contours se dissolvant dans une brume dorée où tout devenait possible. Le sentier de mousse argentée s'effaçait doucement sous ses pas, mais elle n'éprouvait aucune crainte. Elle sentait que chaque étoile veillait sur elle comme deux petites flammes chantonnant dans l'ombre. Après un moment de marche silencieuse, un nouveau murmure remplit l'air. Un souffle. Pas celui du vent ordinaire, mais un souffle plus ancien, plus tendre. Il semblait modeler l'espace lui-même, dessinant au creux du vide des chemins invisibles. Bientôt, Élise aperçut une silhouette assise sur une pierre, juste au bord du monde. C'était un vieil homme, à la barbe vaporeuse, vêtu d'un manteau si léger qu'il semblait fait de vent capturé. À ses pieds, une grande conque nacrée posée sur la mousse. Quand Élise s'approcha, il leva vers elle des yeux couleur d'orage apaisés. Il sourit, et sa voix, lorsqu'elle s'éleva, ressemblait à celle d'une mer lointaine. « Je suis le souffleur de routes invisibles, » dit-il. « Celui qui aide les voyageurs à tracer leur propre chemin. » Il effleura la conque du bout de ses doigts ridés. Un souffle en sortit, léger et doré, qui dessina devant eux un réseau infini de sentiers lumineux. Des routes serpentant à travers les cieux, des chemins de brume suspendus entre des îles de nuages, des escaliers d'étoiles montant vers l'invisible.
Élise, émerveillée, observa le dessin mouvant. Chaque chemin semblait vibrant, vivant. Certains s'enlaçaient comme des rivières, d'autres s'éloignaient seuls dans des directions inconnues. Le souffleur reprit. « Tu portes maintenant en toi des lumières précieuses, des histoires éveillées, des étoiles vivantes. Il est temps de choisir où elles t'emmèneront. » Il désigna la conque nacrée. « Souffle ici, rêveuse, et ton souffle dessinera ton prochain chemin. » Élise sentit son cœur se gonfler d'une chaleur tranquille. Elle s'agenouilla devant la conque, ferma les yeux, inspira profondément, emplissant ses poumons d'air tiède et parfumé de souvenirs. Puis, avec une lenteur infinie, elle souffla. Le souffle quitta ses lèvres en un ruban d'or doux, flottant dans l'air comme un fil tissé entre les mondes. Aussitôt, un chemin se détacha du réseau infini. Un sentier de lumière souple, bordé de lanternes flottantes, s'ouvrant droit devant elle. Le souffleur hocha la tête, satisfait. « Voilà, » dit-il dans un murmure, « un chemin qui n'appartient qu'à toi. » Élise se releva. Ses deux petites étoiles dansèrent autour d'elle, projetant des halos d'or sur la brume. Elle jeta un dernier regard au vieil homme, qui lui adressa un signe de la main, comme on salue un navire quittant le port. Puis elle s'engagea sur son chemin nouveau, le cœur léger, les pas pleins de promesses. Un chemin tissé par son propre souffle. Un chemin d'histoire encore à écrire. Le chemin de lumière que le souffleur avait révélé devant Élise semblait onduler doucement, vivant sous ses pas. À mesure qu'elle avançait, la brume se fendait devant elle, dévoilant des paysages mouvants. À gauche, un champ de lanternes flottait au-dessus d'une mer endormie. À droite, une forêt de cristal murmurait des berceuses que seul le vent pouvait entendre. Au loin, des montagnes floues portaient sur leurs cimes des cités suspendues, semblables à des mirages tissés de songes. Élise avançait sans hâte. Chaque pas était une note dans une musique silencieuse. Ses deux petites étoiles dansaient autour d'elle, frémissant de lumière douce à chaque détour du chemin. Puis, elle remarqua quelque chose. Les paysages n'étaient pas fixes. Ils murmuraient. À chaque pas, une voix légère s'élevait, portée par la brise. Des fragments de contes inachevés, des secrets murmurés au creux des rivières, des adieux chuchotés au dernier coucher de soleil. C'était un monde tissé de paroles oubliées, un monde vivant dans l'attente d'être entendu. Élise tendit l'oreille. Chaque monde au bord du chemin semblait lui adresser une invitation muette. « Écoute-moi, rêve-moi, redonne-moi vie. » Elle s'arrêta au bord d'une clairière suspendue dans la brume. De hautes herbes d'argent ondulaient au rythme de battements invisibles et, posé sur une pierre plate, un livre ancien attendait. Son cuir était usé, ses coins arrondis par le temps. Élise s'agenouilla doucement et posa la main sur la couverture. Le livre s'ouvrit de lui-même. Pas de mots à l'intérieur, seulement une page blanche sur laquelle, peu à peu, se dessinait un chemin minuscule, en fil d'or tremblant, semblable à celui qu'elle avait suivi jusqu'ici. Et au sommet de cette carte éthérée, un seul mot apparut, flottant comme une étoile. « Continuez. » Un sourire doux effleura les lèvres d'Élise. Elle comprenait. Chaque monde traversé était une histoire offerte. Chaque murmure était une promesse. Mais il fallait marcher, encore, toujours, pour que les histoires puissent respirer. Elle se releva, refermant doucement le livre ancien. Ses deux petites étoiles s'illuminèrent davantage, comme pour saluer ce nouveau serment silencieux. Élise fit un pas, puis un autre, reprenant son chemin entre les mondes murmurants. Chaque respiration emplissait son cœur de rêves plus vastes. Chaque regard offrait un fragment d'infini. Et toujours, au-dessus d'elle, le ciel de brume douce palpitait doucement, comme un manteau de souvenirs tissé à la main. Le chemin doré se resserrait peu à peu,
se transformant en un mince fil lumineux, comme un murmure traçant une ligne sur la brume. Élise, guidée par ses 2 petites étoiles, arriva au seuil d'un nouveau lieu. Devant elle, suspendus dans l'air comme sur des fils invisibles, s'étendaient des jardins. Pas des jardins ordinaires, non. Ici, les fleurs flottaient dans le vide, balancées doucement par des vents invisibles. Les arbres, hauts et graciles, s'élevaient sans toucher le sol, leurs racines tressées entre elles, suspendues comme des tentures vivantes. Chaque îlot de verdure dérivait lentement, formant un ballet silencieux, une danse d'îles légères parmi les brumes dorées. Élise s'approcha du premier jardin suspendu. Une passerelle étroite, faite de lianes lumineuses, s'étendait entre elle et l'îlot flottant. Ses pas firent de frémir les fibres de lumière, mais la passerelle tint bon, souple et solide à la fois. Elle marcha, le cœur vibrant. Dans le premier jardin, les fleurs étaient de petites lanternes vivantes. À son passage, elles s'allumaient doucement, projetant des ombres dansantes sur les racines flottantes. Un parfum de miel tiède et de feuilles sèches emplit l'air. Élise s'enivra de cette douceur, avançant sans hâte, effleurant de ses doigts les pétales lumière qui frémissaient sous son contact. Puis, une autre passerelle, faite cette fois de rubans de brume, apparut menant vers un deuxième jardin. Là, c'étaient des arbres de verre. Leurs branches fines tintaient doucement sous une brise inaudible, créant une musique fragile, pareille à des gouttes de pluie sur des clochettes invisibles. Élise marcha au milieu de ces arbres, le regard levé vers les cimes translucides où, parfois, une étoile minuscule semblait s'être posée pour se reposer. Chaque pas ici était un souffle, chaque souffle une prière. Les jardins suspendus semblaient être faits de mémoire et de lumière, tissés pour ceux qui avaient encore la patience de rêver doucement. En franchissant un nouveau pont de brume dorée, Élise parvint à un troisième îlot. Celui-ci était silencieux. Pas de fleurs, pas de musique. Juste un grand miroir d'eau, suspendu dans le vide, reflétant un ciel où des milliers de chemins d'étoiles serpentaient, se croisaient, se perdaient. Élise s'agenouilla au bord du miroir. Elle vit son reflet, une jeune fille portant 2 étoiles dansantes autour d'elle et, dans ses yeux, la trace de tous les mondes qu'elle avait traversés. Sous son reflet, une inscription fine apparut, écrite en lettres de brume. « Le voyageur devient le chemin. » Élise sourit. Elle comprenait. Elle n'était plus seulement celle qui suivait les histoires. Elle était devenue, elle-même, une partie du grand tissu des récits. Une histoire vivante. Un murmure tissé au cœur du monde. Se relevant doucement, elle reprit sa marche à travers les jardins suspendus. Ses 2 étoiles voltant tout près d'elle, fidèles gardiennes de ses pas invisibles. Élise avançait encore, légère comme un flocon glissant sur le fil du vent. Les jardins suspendus s'estompaient peu à peu derrière elle, leur lumière lente se fondant dans la brume dorée. Devant elle, un dernier pont s'étirait. Il était différent de tous ceux qu'elle avait traversés. Pas de lianes, pas de brume tissée. Ce pont était fait de fragments de souvenirs. Chaque pas posait son pied sur une image ancienne, un sourire perdu, une caresse oubliée, un éclat de rire figé dans l'éternité. Élise sentit une émotion douce l'envahir. Ici, chaque pas était un hommage. Chaque pas remerciait ceux qui avaient été aimés, même silencieusement. Au bout du pont, elle aperçut une silhouette. Elle était tournée vers elle, immobile. De loin, la silhouette semblait familière, mais aussi étrangement floue, comme un souvenir qui échappe à la mémoire au moment où l'on croit le saisir. En s'approchant, Élise vit plus clairement. C'était une femme drapée dans une cape faite de pages légères et de fils d'argent. Son visage n'était ni jeune, ni vieux, ni triste, ni joyeux, il était simplement là, vibrant de la lumière même du chemin. Dans ses mains, elle tenait un livre ouvert. Mais ce livre, il n'était pas écrit.
Les pages étaient blanches, comme la promesse d'une histoire encore à inventer. Quand Élise fut assez proche, la femme leva les yeux. Son regard était calme, profond comme un lac sous les étoiles. Elle sourit légèrement et, d'une voix douce, dit « Te voici arrivée, rêveuse. » Élise inclina légèrement la tête, le cœur battant au rythme paisible du monde autour d'elle. La femme tendit le livre ouvert vers elle. « Ce chemin que tu as parcouru, ce n'était pas seulement un voyage, c'était une naissance. » Élise effleura les pages vierges. Elles frémirent sous ses doigts comme un voile léger soulevé par une brise secrète. « À partir de maintenant, poursuivit la femme, c'est toi qui écriras. Chaque mot, chaque geste, chaque rêve sera une étoile nouvelle. » La jeune rêveuse serra le livre contre son cœur. Elle sentait au fond d'elle-même un murmure tranquille, un chant ancien tissé de toutes les histoires qu'elle avait écoutées, de tous les mondes qu'elle avait traversés. La femme recula doucement, se fondant peu à peu dans la brume. Avant de disparaître complètement, sa voix, portée par un souffle tiède, parvint encore jusqu'à Élise. « Écris avec ton cœur, et souviens-toi, tant qu'il y aura un rêve, il y aura un chemin. » Puis elle s'effaça. Ne resta que la lumière dorée du pont, le silence tendre des jardins suspendus derrière elle, et, dans les mains d'Élise, le livre encore vierge. Un nouveau commencement, un monde à inventer. Élise resta un long moment immobile au bout du dernier pont. Le livre blanc, encore tiède entre ses mains, semblait palpiter doucement. Pas d'impatience, pas de bruit, juste cette attente douce, paisible, comme celle d'un matin qui hésite avant de naître. Autour d'elle, la brume dorée ondulait lentement, berçant l'air d'un parfum de papier ancien et de rêves murmurés. Elle s'assit sur la dernière pierre du chemin. Ses deux petites étoiles se posèrent près d'elle comme des lucioles patientes. Le silence était profond, mais jamais vide. Il vibrait d'une tendresse que seules connaissent les nuits sans fin, là où l'on peut entendre son propre cœur respirer. Élise posa le livre sur ses genoux. Elle caressa doucement la couverture lisse, la reliure souple, puis elle l'ouvrit. Les pages blanches s'étendaient devant elle comme un lac figé sous la lune. Elle savait qu'il fallait un mot, un seul pour commencer, pas un mot choisi au hasard, un mot qui serait une racine, un souffle, une promesse. Elle ferma les yeux, écouta. Au fond de son être, bien plus loin que la mémoire et les songes, une voix légère chuchota. Et sans même réfléchir, portée par ce souffle ancien, Élise murmura sur la première page. « Naître ». À l'instant où le mot toucha la page, une lumière douce s'épanouit, coulant entre les lignes invisibles du livre. Le mot vibra, s'enroula, grandit. Autour d'elle, la brume frémit. Des branches invisibles poussèrent dans l'air, des sentiers de lumière s'ouvrirent dans le ciel voilé. Tout le jardin, tout le monde suspendu, semblait retenir son souffle, car un commencement venait d'être offert. Un premier battement d'ailes dans l'immensité des possibles. Élise rouvrit les yeux. Le livre blanc n'était plus vide. À partir de ce premier mot, d'autres mots naîtraient, des phrases tissées de souffle et de lumière, des histoires gravées dans la douce étoffe de la nuit. Elle serra le livre contre son cœur. Ses deux petites étoiles dansèrent autour d'elle, traçant dans l'air des arabesques d'or et d'argent. Et, sans hâte, portée par la musique silencieuse du monde, Élise fit son premier pas sur le chemin qu'elle allait inventer. Non plus en suivant les histoires d'autres, mais en tissant la sienne, pas après pas, mot après mot, étoile après étoile. Avec le livre blanc serré contre son cœur, Élise reprit doucement sa marche. Le chemin de lumière sous ses pieds semblait plus stable maintenant, plus sûr, comme s'il reconnaissait en elle la voyageuse devenue conteuse. Autour d'elle, la brume dorée se dissipait peu à peu, laissant place à un ciel plus profond, brodé de constellations lentes.
Ces deux petites étoiles tournaient autour d'elle avec tendresse, traçant des sentiers lumineux dans l'air tranquille. À l'horizon, un éclat familier apparut, un îlot suspendu, des lanternes oscillant doucement sous le poids de l'air nocturne. Le magasin volant, le même qu'il avait accueilli au tout début, avec ses étagères bancales et ses fenêtres luisant comme des veilles étoiles. Élise sentit un sourire doux naître sur ses lèvres. Elle accéléra un peu, sans presser son pas, portée par une joie calme, profonde, presque sacrée. La passerelle suspendue vers le magasin descendit lentement dans sa direction, tressée de fils de brume et d'or. Elle posa le pied dessus. À chaque pas, les lanternes du magasin semblaient s'allumer l'une après l'autre, comme si elle la saluait, reconnaissant la lumière nouvelle qu'elle portait en elle. Quand elle franchit enfin le seuil, un bruissement familier l'accueillit. Le vieux parquet sous ses pieds, l'odeur douce de cuir usé, de bois ciré et de papier ancien, le murmure tranquille des livres endormis. Le libraire était toujours là, derrière son comptoir. Son regard profond l'enveloppa d'une chaleur silencieuse. Il ne dit rien. Il n'en avait pas besoin. Élise avança jusqu'à lui, son livre blanc entre les mains. Le vieil homme tendit les siennes, fines et sûres. Avec un respect infini, Élise lui confia son livre. Il le prit, le caressa doucement du regard, puis alla le déposer sur une étagère toute spéciale, entre deux ouvrages dont les titres s'étaient effacés depuis longtemps. À l'instant où le livre toucha le bois, un frisson léger parcourut tout le magasin. Un souffle, un battement d'ailes invisible. Une nouvelle histoire venait de naître dans ce lieu ancien. Élise sentit ses petites étoiles se poser doucement sur ses épaules, comme deux mains d'amis silencieux. Le libraire la salua d'un lent mouvement de tête. Et dans ses yeux brillait la certitude tranquille que ce n'était pas la fin, juste un nouveau commencement, car il y aurait toujours une étoile à suivre, toujours un mot à écrire, toujours un rêve à réveiller. Élise fit demi-tour, traversa lentement le magasin aux étagères murmurantes. Sous ses pas, le plancher chantait doucement. Dehors, la nuit tendait ses bras tièdes. Le monde l'attendait, et en elle, les histoires vibraient, prêtes à s'envoler. En quittant le magasin volant, Élise descendit doucement l'escalier de brume tressée. Le vent de la nuit l'accueillit avec une douceur infinie. Il portait encore des senteurs de bois ancien, de fleurs fanées et du papier tiède des livres endormis. Au-dessus d'elle, le ciel s'étendait vaste et tranquille, piqué de 1000 étoiles lentes, comme si chacune d'elles lui murmurait un mot d'adieu. Ces deux petites étoiles, ses fidèles compagnes, flottaient doucement autour d'elle, baignant son chemin d'une lumière pâle. La ville en bas semblait dormir profondément. Les toits somnolaient sous le souffle tiède de la nuit. Les ruelles, baignées d'ombre et de quelques lampes vacillantes, respiraient au rythme d'un monde qui rêve. Élise marcha, sans but précis. Elle traversa une place silencieuse où un vieux banc, usé par les ans, l'attendait. Elle s'y assit, posant ses pieds nus sur les pavés tièdes. Autour d'elle, tout était calme. Pas un bruit, sinon le froissement léger des feuilles dans les arbres et, parfois, le glissement d'une brise secrète entre les murs endormis. Elle leva les yeux. Le ciel, vaste et velouté, semblait pencher doucement vers elle. Les étoiles, suspendues au bord de la nuit, paraissaient sourire. Élise posa la main sur son cœur. Elle sentait battre en elle toutes les histoires qu'elle avait croisées, écoutées, réveillées. Elle sentait aussi celles qui n'étaient Thèbes encore nées, ces mots doux qui un jour trouveraient leur voix sous sa plume, dans son regard, dans son souffle. Elle resta là longtemps, pas besoin de bouger, pas besoin de parler. Le monde entier semblait respirer doucement autour d'elle comme un immense berceau de lumière. Et elle, petite étoile parmi les étoiles, écoutait simplement. Écoutait la nuit lui murmurer qu'il n'y avait jamais vraiment de fin. Seulement des commencements dissimulés sous des voiles d'ombre tendres.
Élise ferma les yeux. Ces deux petites étoiles veillaient sur elle, palpitant doucement dans la nuit. Bientôt, le sommeil l'envelopperait, léger et tiède comme une couverture de brume. Et au creux de ses rêves, un nouveau voyage naîtrait déjà, tissé d'histoires douces et de chemins encore invisibles. Le temps semblait s'être arrêté autour d'Élise. Assise sur le vieux banc de pierre, elle flottait quelque part entre le sommeil et l'éveil, bercée par le frémissement doux de l'air et la lumière tiède de ces petites étoiles. À l'horizon, très loin, un premier soupir de lumière caressait timidement la nuit. Pas encore l'aube, juste une promesse. Un mince filet d'or pâle, hésitant, effleurant les bords du monde endormi. Élise ouvrit lentement les yeux. Tout était calme. Les toits baignés de nuit, les ruelles endormies, le silence qui vibrait encore dans l'air tiède, tout semblait écouter avec elle. Elle leva les yeux vers ces deux petites étoiles. Elles dansaient toujours, mais leur éclat devenait plus doux, plus intérieur. Comme si elles se préparaient, elles aussi, à rentrer dans un autre sommeil, à se mêler à la lumière naissante. Élise sourit. Elle savait. Son voyage de cette nuit touchait à sa fin. Mais ce n'était pas un adieu, car chaque chemin parcouru, chaque mot éveillé, chaque rêve caressé demeurait vivant en elle, gravé au creux de son souffle, inscrit au revers de ses paupières closes. Elle inspira profondément, emplissant ses poumons de l'odeur fraîche du matin à venir, mélange de terre humide, de feuilles encore lourdes de nuit et d'une promesse discrète d'avenir. Tout doucement, elle ferma les yeux à nouveau. Ces deux petites étoiles, après un dernier cercle lent autour d'elle, vinrent se poser, l'une à son épaule, l'autre à son front, comme deux baisers silencieux. Le ciel, au-dessus, commençait à pâlir. La nuit repliait lentement ses ailes, laissant place au souffle tendre du jour. Élise glissa doucement dans le sommeil. Un sommeil empli de mondes suspendus, de livres volants, de chemins invisibles et d'étoiles éveillées. Un sommeil où, même endormie, elle continuerait de marcher, de rêver, de tisser, et sur le banc oublié au cœur du petit bourg endormi, sous la toute première lueur d'or pâle, reposait une jeune conteuse, berçant dans son cœur la lumière douce de 1000 histoires encore à venir. Le monde glissait lentement d'un rêve à l'autre. La nuit, douce et silencieuse, se retirait à pas feutrés, comme une grande couverture repliée avec tendresse. L'aube, timide, tendait ses doigts de lumière rose et or, caressant les toits, éveillant les feuilles, faisant scintiller les pavés humides. Élise dormit encore un instant, bercée par ce passage invisible. Puis, très doucement, son souffle changea, plus profond, plus conscient. Ses paupières frémirent sous la caresse tiède de la lumière nouvelle. Et, dans un mouvement aussi léger qu'un battement d'ailes, elle ouvrit les yeux. Le ciel au-dessus d'elle était pâle et vaste. Les dernières étoiles s'effaçaient lentement, comme des mots chuchotés à l'oreille d'un rêve. Ces deux petites étoiles, elles aussi, devenues presque translucides, flottaient encore près d'elle, paisibles, prêtes à se fondre dans la lumière du matin. Élise resta un moment immobile, le cœur battant au rythme lent du monde qui s'éveillait. Tout autour d'elle, la ville reprenait vie. Un volet claqua doucement quelque part. Un chat traversa une ruelle d'un bond paresseux. Le parfum du pain chaud s'échappait d'une boulangerie encore invisible. Elle se leva lentement, s'étirant comme une branche au soleil. Son livre blanc n'était plus là, mais elle sentait sa présence, vive et chaude, dans sa poitrine. Gravée en elle, tissée dans son souffle, chaque mot qu'elle avait murmuré, chaque chemin qu'elle avait suivi, chaque étoile qu'elle avait éveillée, tout cela vivait en elle maintenant. Élise fit quelques pas dans la rue tiède. Ses pieds nus effleuraient les pavés comme un murmure.
et en marchant, elle sentit une certitude douce s'épanouir en elle. Le magasin volant serait toujours là, pas toujours visible, pas toujours accessible, mais quelque part dans les plis secrets de la nuit, entre un battement de cœur et un souffle de vent, il l'attendrait. Et un jour, quand le moment serait juste, quand un nouveau rêve l'appellerait, quand une nouvelle histoire voudrait naître, le chemin réapparaîtrait sous ses pas. Les lanternes se rallumeraient, la brume douce s'ouvrirait de nouveau. Avec un sourire léger, Élise leva les yeux vers le ciel. Le jour naissant l'enveloppait de sa lumière tendre. Elle marcha, légère, sûre, portée par la promesse silencieuse que tant qu'elle rêverait, tant qu'elle écouterait, tant qu'elle oserait écrire son chemin, le voyage ne finirait jamais vraiment. Élise marchait sans hâte, son ombre légère glissant sur les pavés tièdes. Le monde autour d'elle s'étirait, bâillait doucement, se frottait les yeux encore alourdis de rêve. La première brise du matin, fraîche et parfumée, passa sur son visage comme une caresse. Elle portait des odeurs de rosée, de pierres chauffées et un souffle lointain de fleurs écloses en secret pendant la nuit. Les fenêtres s'ouvraient lentement ici et là, laissant échapper des éclats de vie encore endormis. Un rire étouffé, le tintement d'une cuillère contre une tasse, un soupir satisfait d'un chien roulant paresseusement sur le seuil d'une maison. Élise s'arrêta au bord d'une petite place. Au centre, un vieux puits, cerclé de pierres moussues, réfléchissait la lumière rose de l'aube. Autour, quelques bancs vides attendaient, patients comme toujours. Elle s'assit un moment. Le livre blanc, invisible mais bien présent en elle, battait au rythme de son souffle. Les deux petites étoiles, presque entièrement fondues dans la lumière du jour, vibrèrent une dernière fois autour d'elle. Un dernier cercle lent, un dernier baiser silencieux. Puis, elles disparurent, doucement, se mêlant à la clarté grandissante du ciel. Élise posa une main sur sa poitrine. Pas de tristesse, pas d'adieu, juste une immense paix. Elle savait que les étoiles ne disparaissaient jamais vraiment. Elle continuait de chanter au creux du cœur, discrètement, comme un vieux refrain qu'on fredonne sans y penser. Le puits, devant elle, brillait doucement. Un léger vent fit frissonner la surface de l'eau. Élise se pencha et y vit son reflet. Pas l'image d'une enfant perdue, pas celle d'une voyageuse hésitante. Non. Dans le miroir tranquille, elle vit la conteuse, celle qui porte des histoires dans ses paumes, celle qui tisse des chemins invisibles sous ses pas. Le premier rayon d'or pur, venu droit du cœur du soleil levant, effleura son visage. Élise ferma les yeux, laissant la lumière l'envahir. Le matin, plein et entier, était là. Et avec lui, un monde immense, encore vierge, encore possible. Elle se leva, sourit au ciel, et, d'un pas léger comme une promesse, elle reprit sa marche. Le jour nouveau l'appelait, et elle, dans le silence tendre du matin, répondit. La ville, désormais baignée de lumière dorée, s'éveillait lentement autour d'Élise. Les volets claquaient doucement aux fenêtres, les portes s'ouvraient en silence, laissant passer les premiers parfums du matin, odeur de pain chaud, d'herbes mouillées, de pierres tièdes sous les pas. Les rues étroites se remplissaient peu à peu de mouvements discrets, des chats étirant paresseusement leurs silhouettes sur les toits, des enfants riant à demi, leurs yeux encore pleins de sommeil, des vieillards installant leurs chaises sous les premières touches du soleil. Élise marchait sans se presser. Ses pas étaient légers, posés sur le monde comme des murmures. Elle sentait au creux de son être quelque chose de neuf, un battement plus fort, une musique plus claire. Chaque pierre, chaque brin d'herbe, chaque souffle de vent semblait lui chuchoter la même chose. Ton chemin est devant toi. Pas un chemin imposé, pas une route tracée par d'autres. Un chemin qu'elle tisserait elle-même avec ses mots, ses rêves, ses silences, ses premières étoiles. Elle traversa la petite place, contourna un vieux mûrier dont les branches s'inclinaient comme pour saluer.
Elle longea les maisons aux volets peints, caressa du regard les fenêtres pleines de rideaux légers. Partout, la lumière dorée dansait. Elle parvint à la lisière du village. Devant elle, la campagne s'étendait, immense, ouverte, offerte. Des champs doux, des chemins herbeux, des collines baignées de brume matinale. Aucun panneau, aucune indication. Seulement le monde vaste et tendre, attendant patiemment. Élise s'arrêta un instant. Elle sentit la chaleur du livre blanc endormi contre son cœur. Et dans cette chaleur, elle comprit. Chaque pas qu'elle ferait tracerait une histoire. Chaque souffle qu'elle donnerait tisserait une étoile. Le chemin était là, partout où elle oserait rêver. Avec un sourire paisible, elle posa un pied sur l'herbe tiède. Un pas, puis un autre. Sans hâte, sans crainte. Le soleil levait lentement son grand visage d'or derrière les collines, baignant la terre d'un éclat neuf. Et dans ce premier éclat, Élise s'éloigna doucement, laissant derrière elle une traînée invisible de mots doux, de rêves tendres, de promesses silencieuses. Vers où allait-elle? Nul ne le savait. Mais dans son cœur battait une seule certitude. Tant qu'elle marcherait avec les rêves, elle ne se perdrait jamais. Merci, tendre voyageur, tendre rêveuse, d'avoir marché ce chemin avec Élise, d'avoir écouté les murmures de la brume, les chants des étoiles et les histoires suspendues au souffle de la nuit. Chaque mot tissé ici était une étoile offerte à ton cœur. Chaque pas, une invitation à continuer de rêver, là où les chemins visibles s'effacent et où les chemins secrets commencent. Si cette histoire a caressé ton âme, si elle a éclairé ton sommeil d'une lumière douce, alors n'oublie pas, quelque part dans le silence d'une nuit future, le magasin volant t'attendra de nouveau, avec ses étagères vacillantes, ses lanternes de papier et ses portes ouvertes aux rêveurs qui osent encore suivre un fil d'étoiles. Merci d'avoir voyagé avec nous ce soir. Si ton cœur le désire, abonne-toi à notre canal. Reviens écouter d'autres contes bercés de brume et laisse-toi porter encore vers d'autres chemins, d'autres nuits, d'autres lumières. Dors bien et rêve doucement des livres qui volent entre les étoiles.